hinwi sana. O manya sir. Ani chwla tamo khlai tamo upai yongnai nongni upai pha sagra. Belaino kha khamjaknai koktwma. Patimungno cherwi sawi mankha, laithangnai 3 April salmario Santirbari hangkor bai khopjak Naraiphang amchaini Dhananjoy Tripurano khobwi kusuno Sakbari amchaini Manojit Tripura tei Abansora amchaini Jacob Tripurani yak romwi phatar hasteo samung khlaina hinwi nokni ongkhorlaikha. Nukhungni borokrokni kok silchamung laithangnai 3 May salmario Dhananjoy Tripura bai paithak kokma sao. Aboni yagulo bo kwmajak hinwi sawi mankha. Dhananjoy Tripura Chennai Dolilni Coimbatore malkhung kolok bathakthaini kwmakha hinwi sawi mankha. Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok khungsa manmani no kaham khe tangnani tei nukhungni borokrokno ajiwi charinani bagwi Dhananjoy Tripura phatar hasteo yapri sejamani, phiya phatar hasteo thangwi kwmawi se thangsio. Bini kwmamani koktwma manwi bini nukhungo khasigwi thango IPFT ni samung tangnairok. Borok kwmajak borokno rwtuk thani chubanai hinwi kha bandi laikha. Obono hapangni mokolo kwlai rina bagwi dagimung khlaijakha. IPFT ni samung khlainairokno gana manwi borokni kokthairokno khnawi khano kwchang rina chaitok laijakha nukhungni bororok. Ani sana, o manya sir, ani chwla tamo khlai tamo upai yongnai nongni upai pha sagra sana. Nokno tangani hinwi ani bai ya khlai. Borok thai chwng borok borok thai chwngno tamo khlai chwng tongnai tamo. Ani nokbo kubu nokbo joto khawai nai khakdi borai rok. Dara nuklai nuklai osonai bo sini nok phaijak kok bo salaijak ba ani chwla bai ba thajak ba hinjak nang bo to sip le bini auno bini obostha na nok thangani hinwi bo arak khai asaklai thango. Kubur baga se ang amha hal to se mandiya aro. Tama khlai ani chwlano, tama khlai manai, bono ang chinta khlaiyo. Tama khlai kathang iro sopainai. Bono asa khlai jai tongo ang tama khlai ano takhurok bukhurok nok joto bo naisradi ang tama khlai tong, tama khlai sa. Je ani je tongnairok, takhurok bukhurok nok joto bo khana sradi, ani chwla arai wngthajak, ano kathang twi ma rwphainai, kathang thamani kathang twi rwphainai, ani bwsa bwtwi ang tama khlai lekha pora khlainai, ang bini bai chinta, nok huk kwrwi ani tabok nok huk nang, ano abedan khlai nok huk mano pura khlai tang rwni ao khlai thung sorkar hoite. এটা খুবই দুঃখের বিষয়। আমাদের সালথাম মনো এডিসি ভিলেজের আন্ডারে আমাদের এই তুইসলুং পাড়া, তুইলাই পাড়া, নবকুমার ত্রিপুরা প্লাস তুইলাই পাড়া। আমাদের যুবক একজন, দুই সন্তানের মা পিতা, হ্যাঁ, গত সোমবারে, গত সোমবারে, গত সোমবার 29 তারিখে একটা আর্থিক যেহেতু অবস্থা খারাপ পরিবার, যেহেতু পরিবারকে চালানোর জন্য এখানে দিন মজুরি করে খায়, তারপরেও একটু আর্থিক উন্নতি এবং একটা নতুন ঘর সরকারের পাওয়া, এটাকে আরও পরিপূর্ণ করার জন্য, একটু আর্থিক জন্য ত্রিপুরার বাইরে, ভারতের ভিতরে চেন্নাইয়ের জন্য কাজ করার জন্য একটা দুইজন এজেন্টের হাত ধরে গিয়েছিলাম। যাওয়ার পরে দেখা গেল, প্রথম যে দিনে গেছে, ওই দিনে কিন্তু পরিবার সঙ্গে কথাবার্তা চলছিল। কিন্তু যখন পরিবারকে উনি বলছে যে, আমি যখন যে জায়গাতে ঠিকানা হয়তো চেন্নাইতে যাওয়ার পৌঁছার পরে আমি খবর দিব, এই আশাতে তার পরিবারও তখন ফোন করছে না, ফোনের অপেক্ষা ছিল। কিন্তু কোয়েম্বাটোরে যাওয়ার, যখন স্টেশনে যাওয়ার পরে দেখা গেল, ওখানে তাদের সঙ্গে যে সহপাঠী, উনি ফোন করে পরিবারকে বলল যে দাদাকে, ধনঞ্জয় ত্রিপুরা, উনিকে পাওয়া যাচ্ছে না। হ্যাঁ, এই খবর শোনার পরে এখন পরিবারের তো বেহাল অবস্থা হয়ে গেছে গা, এবং কান্নাকান্নি, এইসব অবস্থার এখন যোগাযোগ করার পরে শেষ পর্যন্ত প্রশাসনের হাত ধরেছে, মিসিং ডায়েরি করা হয়েছে। মিসিং ডায়েরি করার পরে আজকে আমরাও খবর পেলাম। খবর পাওয়ার পরে আমরাও এসে পড়লাম যে যেহেতু একই সঙ্গে সহকর্মী হিসাবে আমরা দীর্ঘ বছর কাজ করছি ধনঞ্জয় বাবুর সঙ্গে, উনি একজন আমাদের